Sivuka njalo ekseni sinemacebo lamasha kuphindze kushone ilanga singakafezi ngisho nalelilodwa. Sinemalungu emndeni la sikhungela timfindvu etinhlitiyweni njalo nasibona sizama. Kuphumelela kube katse saphumelela inkinga nathi sifuna kucocela wonke umuntu ngemacebo nemizamo yethu. Qaphela. Labanye bangani nawe ngobe bafuna kucinisa ubungani nebangani babo ngetindzaba takho lalela. Ase ube ngumngani nenhlitiyo yakho ngiyokuphela lengakutshela lokungcono ngawe kanti yakhona ukukuncanza nase wenta lokubi. Sinebangani lesihleka nabo babe basihleka bahle bangathi njalo nasibafulathela. Umuntu wabasidalo lesacetshiswa ngetulu kwemachinga nangetulu kwanembeza. Labanye batali bethu baxolela kusicalekisa timpilo tethu tonke ngemaphushana nje lesawenta sandlula kuwo saphindza safunza kuwo. Sihluleka noma sesitame ngako konke lokusemandleni Nkosi kanti lo mhlaba usifihleleni lengaka. Inkinga sathi noma siphahla noma sikhuleke sondliwa ngibaba ekhaya. Baba unokuphuma njalo ebusuku hamba setenzile abuye kusena phethe samba semali. Makuhlala emkhulekweni njalo kushona ilanga agoce phasi kodwa kunalutho lokutheni la kuphathekaka labiya nako emkhulekweni. Iyati kulapho ngafunza khona empilweni kuthi na umuntu wenda lokutawusita wena empilweni. Nanobe kukuncane kanganani gcila kuko. Impumelelo yakho phakathi kunembeza wakho. Na utitshela wena konke kutawulunga manje.